Ынчан суурум ичиге дүшкүүрлүг-ле турган. Ыржым тырткан сарыг даң-даа турбаан чүве. 19 тыва дидиминиң херечизи, орус солдат Кузнецов мен сактып тур мен. Дажы-Серен бүрзүкейниң шериглери эрес-дидим тулуштулар. Он-он фашист немец танкы, тигрлерниң орун доза маадыр тыва 19 эрлер туруптулар. Он-он немец фашист танкы, пантералар озаңнадыр, хуюкталдыр өрттенди. Өңгү баары хемзиг шөлге чүс-чүс немец оваландыр сиген ышкаш сөөгүн салды. 19 тыва хүлүг эрес начыннарга 10 000 ажыг фашист шериг тывынмады. 19 тыва сирлештивээн, аткаарлаваан, оран-чуртун алдар-биле мөңгежипти. 19 тыва дайзыны-биле хайырашок тулушканын калбак делгем Украина, Карпаттарның бедиктери, Ровно хоорайы көрүп турду. Төөгүнүң анызында оюп бижээн 45 чыл балаттынмас мөңге артар. Бөгүн мен тыва өөрүм хөөрүнде бөргүм уштуп, караам чаштып турарым бо. Ынчан суурум ичиге дүшкүүрлүг-ле турган. Ыржым тырткан сарыг даң-даа турбаан чүве. 19 тыва дидиминиң херечизи, орус солдат Кузнецов мен сактып тур.